11 сентябры Мидхъуыддӕгты министрады ауагъд ӕрцыд радон оперативон ӕмбырд министр Наниты Игоры сӕргълӕудӕй. Ӕмбырды куысты хайад райстой министры хӕдивджытӕ, управленитӕ ӕмӕ хайадты сӕргълӕуджытӕ. Ӕмбырды райдианы мидхъуыддӕгты министр ӕмбырды уӕвджыты хъусдард аздӕхта бӕрӕгбонон мадзӕлтты рӕстӕджы дыууынӕм сентябры сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ се уӕхсчытыл цы бӕрндзинад ӕнцайы, уымӕ. Загъта, зӕгъгӕ, алцыдӕр хъуамӕ цӕуа нывыл, уӕлдай хъусдард аздахын кӕй хъӕуы фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзынмӕ. Уый фӕстӕ управленийы къухдариуӕггӕнджытӕ министрӕн скодтой хыгъд. Президенты хӕслӕвӕрдтӕ афтӕ йӕхи бацамыдта, куыд ӕххӕст цӕуынц, уый тыххӕй. Министр бирӕты куыстӕй баззад райгондӕй, загъта сын бузныджы ныхӕстӕ, кӕмӕндӕрты та сӕ цӕстмӕ бадардта, зӕгъгӕ, сӕ куысты мидӕг кӕй ис цухдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ ӕвӕстиатӕй кӕй хъӕуы аиуварс кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрад сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ фембӕлдтытӕ вӕййы районты хъӕуты цӕрджытимӕ. Ӕрӕджы йын ахӕм фембӕлд уыд Дменисы хъӕуы. Милиция фыццагдӕр адӕмы тыххӕй у, адӕмы сабырдзинадӕн нӕ, цӕмӕй адӕм ныфс дӕр нӕ дарой, кӕрӕдзи дӕр зонӕм ӕмӕ чидӕриддӕр кӕд исты проблемӕтӕ ис, исты фарстатӕ ис, табуафсуӕд кӕрӕдзимӕ кусдзыстӕм. Даже кӕд уын исты фарстатӕ ис, мӕнӕ именно мидхъуыддӕгты кусджытӕм, милицӕйы кусджытӕм, кӕмдӕр сӕ куыстӕй разы не стут кӕнӕ кӕмдӕр хорз кусынчмӕ сын бузныг зӕгъут, Мидхъуыддӕгты министр ӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта Цхинвал районы мидхъуыддӕгты управленийы ног хистӕр Гӕбӕраты Родионимӕ. Дзӕвгар адӕм ӕрбамбырд ацы хъӕуы культурӕйы хӕдзармӕ. Проблемӕтӕ ӕмӕ дзы фарстытӕ дӕр дзӕвгар уыд. Сӕ фылдӕр хай уыдысты социалон фарстытӕ. Бирӕ азты дӕргъы йӕ бынатӕй чи нӕ фенкъуыст, ахӕмтӕ. Хӕсты азарӕй пырх ӕмӕ цалцӕггӕнинаг хӕдзӕрттӕ, нуазыны ӕмӕ донхӕргӕнӕны доны проблемӕ. Куыд дзырдтой, афтӕмӕй дон рауагътой, фӕлӕ бирӕ рӕтты ӕртах дӕр нал ис. Дуней нол пайда Скрӕнттӕ рауадзынц йӕ боги кронти фердӕ сороковка, шестьдесятка, пятьдесятка нол фокка, ну да. Даской крантта сам. И фал дудман ависты ремесен. Вообще накан гурдзыстуна фоку, тоцедун дола медзерсекта меттамцеди гуррою нивда роцедуней место. Цӕрджытӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй дзы бирӕтӕ ӕнӕзакъонӕй ауагътой сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ дзы кӕнынц донхӕрӕг дӕр. Хъӕуы нӕ цӕуы Уанатӕй уагъд нуазыны дон дӕр, уый та бирӕ бынӕтты кӕлы асфальтыл. Доны проблемӕ бирӕ хъӕуты ис. Иуыл диссагдӕр та уый вӕййы, ӕмӕ нуазыны дон уагъд кӕдӕмыты баййӕфта, уым иу гыццыл рамизы, стӕй фӕлдыст суадонау басур вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, бӕстон куыст, хорз арӕзт кӕй баййафынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ та ахӕм хъӕуты цӕрджытӕ дон-дон фӕкӕнынц. Загътой ма, зӕгъгӕ, доны хъуагдзинады тыххӕй скъолайы хӕрӕндон рӕстмӕ кӕй нӕ кусы. Хъӕуы астӕу Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕмӕ нӕуӕдзӕм афтӕ дыууӕ министӕм азты гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдонӕн цы цырт ис, уый дӕр къӕлуайӕ кондау згъӕлы. Цымӕ ма плиткӕ ӕндадзӕн клей цал голладжы бахъуыдаид йӕ аразджыты, цӕмӕй абон ахӕм уавӕры ма уыдаид? Цӕрджытӕ бирӕ фарстытӕ тыхсын кӕнынц. Уалыты хъӕумӕ нӕй рӕстмӕ фӕндаг. Фӕндаджы аххосӕй нӕ цӕуы бронласӕн автомашинӕ. Абон чидӕриддӕр сын охырдыгӕй фарстатӕ уыдон ныффысдзыстӕм нӕхимӕ. Ӕмӕ ӕз куыд хицауады министров та буду докладывать президенту, председателю правительства ӕмӕ кӕмдӕрты нӕмӕнгӕй дӕр ӕххуыс уыдженис, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн мах ай тыххӕй стӕм, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ацы хъӕуты цӕрджытӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы уӕззаудзинады уаргъ се уӕхсчытыл фӕхастой, Ереды хъӕуы сын бирӕ хъыцъыдӕттӕ фӕдардтой. Цӕххы къоппы тыххӕй дӕр-иу горӕтмӕ дыууӕ хохрагыл цыдысты, ӕмӕ сын абон хъӕуы феххуыс кӕнын. О, фӕлӕ ма дзырд цыд бынтон хуымӕтӕджы фарстытыл, ахӕмты та рӕгъмӕ хӕссын нӕ фӕхъӕуы, уыдон скъуыддзаг кӕнын фӕхъӕуы бынаты. Дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕуы администрацийы дуар рахауд ӕмӕ хъӕуы фосӕн фыййау нӕй, ахӕмты тыххӕй нӕдӕр министрӕн дзуры фӕхъӕуы, нӕдӕр президентмӕ хатын. Ацы фембӕлды дзырд цы фарстытыл цыд, уыдонӕй мидхъуыддӕгты органтӕм цы хауы, уыдон тыххӕй абон районы мидхъуыддӕгты управленийы хистӕр Гӕбӕраты Родион ӕмӕ управленийы бӕрнон кусджытӕ уыдысты уавӕр бӕстондӕр сахуыр кӕныны тыххӕй Дменисы хъӕуы. Уыдыстӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Донӕй хъуагдзинад кӕй ӕййафынц, уый тыххӕй уыд йӕ хъасты сӕр Дменисы астӕуккаг скъолайы директор Дудайты Земӕйӕн дӕр. Не скъолайы доны хабар у тынг ӕвзӕр. Фарон ма хорз цыд, фӕлӕ аци аз фыццӕгӕм сентябрӕй ӕрмӕст скъола нӕ, фӕлӕ уӕллаг Дмениссӕн дӕр хъӕуӕн дон нӕй. Мӕ сывӕллӕттӕ хӕрын райдыдтой ӕмӕ дойны кӕнын, сӕ къухтӕ хсын сӕ хъӕуы, нӕ пъовары мигӕнӕнтӕ хсын хъӕуы, хӕринаг аразынӕй хъӕуы, мӕ нын дон нӕй. Графикмӕ гӕсгӕ йӕ уадзынц ӕмӕ райсом рацӕуын байдау 10 сахатмӕ ӕмӕ та изӕры кӕцыдӕр сахатӕй фӕзыны гыццыл. Мӕнӕ мӕ уборщицатӕм дӕр боцъ ӕрывӕрдтон, зӕгъын, байдзагӕй кӕнут шлангӕй кӕнӕ ведратӕй ӕмӕ уын кълӕсӕхсынӕн дӕр дон уа. Ма афтӕ кӕдмӕ кӕндзыстӕм, ӕз ӕй нӕ зонын. Нӕй нын дон. Сывӕллӕттӕн дӕр загътон, хӕдзӕрттӕй боцъотӕ ӕрбахастой ӕмӕ райсом дон куы фӕцӕуы, чи та хӕдзарӕй ӕрбахӕссы, уӕд сӕхицӕн кълӕстӕм дон бахӕссынц мӕ афтӕмӕй нуазын байдайынц. Гье кӕд ма ӕфтаудзыстӕм, ӕз ӕй нӕ зонын. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ базарадон объектты тӕрхджытӕй арӕх ӕрисынц ӕнӕакциз тамако ӕмӕ карз алкоголон нозтытӕ. Кӕд базаргӕнджытӕ фӕдзӕхст сты, уӕддӕр арӕх ахизынц законы сӕрты. Сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй нын ацы управленийы хистӕры хӕдивӕг Битеты Сослан афтӕ загъта. Тільки посольством на Гергового Людо йӕ балхӕдтой иу ящик арахъ ӕмӕ тамако ӕмӕ сын акцизтӕ нӕ уыди. Ӕсы фӕдыл верен кусӕмӕ смокбетыл кусӕмӕ уыдон журналисты шелесты. Июль уыди 597 бутылка на 36 966 пачка тамако. Ног ахуыр азы ӕрбалӕудимӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекци автоинспекци ӕмӕ фадыгон инспектортӕн сӕ куыст фӕдывӕр вӕййы. Сӕрды улӕфты рӕстӕджы дӕр ӕнахъомтӕ нӕ хъусдард нӕ вӕййынц ӕхсӕнадон бынӕтты, фӕлӕ скъолаты та семӕ бакондӕуы профилактикон куыст. Хи куыд дарын хъӕуы хорз ӕмӕ ӕвзӕрдзинад кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнын фӕндагыл хизыны фӕтк ахӕм фӕдзӕхсӕн куыст райдыдта Дзауы районты скъолаты. Ацы скъолатӕм арӕх фӕуазӕг вӕййынц Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ Тедеты Алинӕйы сӕргълӕудӕй. Фадыгон инспектортӕ, афтӕ автоинспекцийы минӕвӕрттӕ дӕр вӕййынц сӕ фарсмӕ. Сӕ куыстӕй райгонд сты скъолаты разамынад. Уыдон нын канд интервьюты хуызы нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ ма искуы уынгы амбӕлгӕ дӕр. Сӕгӕдӕр нӕ хъуамӕ арӕх Улица Чем почаще, Будем стараться почаще приходить, предупреждать, проводить беседы. Нам было очень приятно вас увидеть. Спасибо большое. Фарастӕм сентябры ма Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕмкусджытӕ ӕхсӕвыгон азылдысты поселок ӕмӕ уымӕ ӕввахс скъолаты. Ацы куыст кӕнынц ӕрвылсуткӕ. Ӕхсӕвы бӕрндзинад чи хӕссы, уыцы группӕ. Фарастӕм сентябры ацы куыст бакондӕуыд группӕйы бӕрндзинадхӕссӕг управленийы хистӕр оперативон ӕххӕстбарджын Багаты Михаилы сӕргълӕудӕй. Скъолатӕ уыдысты ӕмбӕлон хъусдарды бын, фӕлӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъахъхъӕнӕг нӕ разынд. Ахӕм рӕстӕджы та арӕзт ӕрцӕуы акт ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕуы районы ахуырады хайадмӕ. Ӕрӕджы ма ахӕм куыст бакодтой Знауыр районы мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ. Азылдысты ӕхсӕвыгон ахуырады уагдӕттыл. Знауыр астӕуккаг скъола Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы скъолатӕн бынаты уыдысты сӕ хъахъхъӕнджытӕ, иннӕтӕ уыдысты рохуаты уагъд. Ацы районы мидхъуыддӕгты управленийы автоинспекци дӕр ӕрвылбон уадзы профилактикон рейдтӕ, сӕ тых ӕмӕ сӕ сӕ фадат куыд амоны, афтӕ. Централон автоинспекци афтӕ уымон дӕр арӕх балӕууынц сӕ фарсмӕ. Сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй нын районы мидхъуыддӕгты управленийы хистӕры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Собаты Азӕмӕт афтӕ радзырдта. Знауыры управленийы кусджытӕн хӕс ис, цӕмӕй территорийы районы, Знауыры районы уа сабырдзинад, дзӕбӕхдзинад, цӕмӕй дзы нӕстджынӕй мачи бада машинӕйыл. Нӕ алы изӕр дӕр, алы бон дӕр рейдовый мероприятиятӕ цӕуынц, гайӕн ӕххуыс сын кӕнынц ноджы центральный аппарат МВД ГАИ ОМОН-ы сотрудниктимӕ. Выявлять кӕнӕм расыгӕй чи бады машинӕйыл, уыдон. Афтӕмӕй ноджы участковыйтӕн дӕр хӕс рядовый мероприятия совместно уголовно розыскимӕ проверка кӕнынц ӕхсӕвыгон территорийыл ссӕуынц, проверка кӕнынц скъолатӕ, садиктӕ сытӕджы кӕм ис, къараули кӕм нӕй, фӕлӕ. Хъыгагӕн, бирӕ фылдӕр вӕййы байдамӕ кӕстӕр скъолаты садикты къараулитӕ нӕ вӕййы байданджы бынаты. Ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, ӕмӕ къараулитӕ материально нӕ материально не сты ответственный, мӕ сӕ куыст нӕ кӕнынц куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ курӕг дӕн, цӕмӕй сӕ хӕстӕ алчидӕр ӕххӕст кӕна, куыд Къараулитӕ рафтӕдӕр сӕ директор дӕр сӕ директортӕ дӕр сӕ проверка кӕнӕт иуӕлдӕр сӕ хсӕвыгон дӕр сӕм босӕт куыд сӕм милицӕ сӕм куыд босӕн байдон сӕ куыд проверка кӕнын байдау ӕхсӕвыгон бынаты сты или не сты уый афтӕ сӕ сӕ директор дӕр хӕдзары хаттӕй-хатт проверка кӕнӕт. Цалынмӕ ницы фыдбылыз ӕрцыд, уӕдмӕ.